Hainahay ketal chongmai ke pili fabrika nongni bwskango khakhayo bairok tini somung noro chajakgani hinui hingke choyakari pwlan theka paithakjak tei khalogwi nai tongdi tini somung tini ang milok mosla rwinai songnai milok peda khe hingke tomato piyaj oro haising kosuri methi hingke tei oro moso kwthang rosun doina gura hingke jeera gura tejpata beson hingke tabuk ang mono kurugui nanai tomato oro piyaj taisa hingke tei rosun tei moso kwthang oro thainwi ri rwnai kahama khe boni ang no kurugui peda khlainani mui songnani bagwi hingke mono kurugbani pore o mono ang side o tonwi rwnai hingke tabuk oro milok nakha milok no puila no ang sui naka hingke khe ang pura rwya mano khaksa no rwnai oro milok no kaham khe ang khugui nanai khugmani yagulo haini asta khe ang bono sui nanai hingke oro khugui sui nang pore o grater bai ang grate khlai nanai milok no hingke bairok omo haike waisa chainai di omo haike milok no songui chainai khe saimanano bairok markhe no thogo hingke kaham khe ang bono oro grater bai kurugui kahama khe ang kaisa manui o khlai nanai hingke bairok omo haike milok no chakhai khe wahan tohan se muitu makla asuk khe thogo wahan tohan ni sepano hingke tab milok ni bwtui no ang kisa sebui nanai kaham khe milok ni le bwtui kwbangma ba hingke milok no ang sebui kaham khe kaisa manui rinai milok bwtui no ang khipiya omono bo olo ang bwtui ni bagui tonwi rwnai milok bwtui no side o tonwi rwnai hingke tabuk o milok kurugmani o jaga o som rwnai ang hingke aboni yagulo hingke haising rwnai hingke aroni pore o jaga o moso kwthang taisa tei rosun tei doina kisa rawui rwnai aboni yagulo bati taisa beson rwinai bulnai beson bebungno milok je kisi kisi tui tongmani bebungno ranui rwpainai hingke tabuk kaham khe bului nakha oro milok no milok kurugjak no hingke tabuk bono side o tonwi rwnai ang pasani bagui hingke tabuk masala ni bagui yang ready khaisinai hingke oro doina tei jeera gura hingke tei oro beson no kisa ang mix khlai tongnai hingke tamoni bagui ton bairok no nai tongdi hingke mo side o tonwi rwnai mix khlaijak hingke tabuk bajar sena bagui thok no puila no ang kutung khlai nakha hingke tabuk omo haike rwna puru hingke hor no medium khlai rwnai hingke tabuk o milok kurugjak no kisa kisa khe ang rwi thanai hingke hor no asuk chora tar dingke khamui thanai se hingke o milok no khiklaima loge loge bo ta koldi ta phildi hingke bai thanai se tola kisa rakmani pore se bono phildi hingke tabuk tola o rakha hingke je porjonto omo golden brown ongya sak bono serdi hingke imo haike wngna nango golden brown chakhi chakchi hingke tabuk wngkha mono ang tiklai naisinai o jaga o hingke ta kaisa no bo mai no serui ang golden brown khe tiklai kaisa peli o khe ang tiklai nanai hingke oro peli tiklai khe ang nong no ang nainai di bisingo bwsuk kahama sok norok mongkha hingke tak songlai tiki thalai sinai thok kaham chakha hingke tabuk jeera asta rwkha hingke tabuk tejpata kwni rwinai hingke oro piyaj thaini rajak rwi rwkha tabuk kaham khe kolnai hingke piyaj no kisa chakchi chakchi khlai nanai hingke aboni yagulo o jaga o ang je jeera tei beson doina gura rwmani abono mix no ang oro ri rwnai eklogi beson tamoni bagui rwi hingke beson hingke peda kisa swkang khaina bagui hingke tabuk tui kisa ri rwnai haini tui kisa kolnai mosla rwmani yagulo hingke tabuk color ni bagui kashmiri lal moso gura rinai omo yogya phiaba color kahama wngna bagui chakchi chakchi wngna bagui kwchak wngna bagui hingke tabuk oro tomato je oro peda khlaijak hulmani grinder abono ri rwnai hingke oro som ri rwnai som tomato o ri rwnai gamo yago swtui gura rinai kaham khe kolnai kolmani yagulo kholobui ang o tomato no muphunai 3-4 minute ni bagui hingke o jaga o 3-4 minute wngkha hingke ani oro tomato mosla rok munbai kha hingke tabuk bwtui ni bagui ang bwtui rwnai hingke oro milok sepmani milok bwtui hingke tei tei kisa ang oro tui ri rwnai hingke o jaga bwtui rwmani yagulo bwtui no ang kaham khe muphunani bagui ang kholobui nai tei bono kaham khe ang kutung rwnai hingke oro kaham khe kutukha hingke ang tabuk o je milok serjak tongmani no kaisa kaisa khe khiklai rwnai hingke o milok sermani no kaham khe kolui nai ang 5-6 minute bono ang kholobui nai muphunai tamo khe je milok rwma bisingo peda rok mosla hapna nangani hingke oro 5-6 minute wngkha hingke tabuk ang gorom mosla rinai hingke oro 1 minute haino kholobui nai ang gorom mosla rwmani no kholobui ri rwnai hingke oro 1 minute yagulo ang o jaga o kasuri methi ri nongni ro kasuri methi kwrwi hingke norok doina blai phano rwi mano hingke ani oro wngkha ang tei oro 2-3 minute pore gas butharnai hingke nainani bairok bwsuk kaham wngnai colour kwchak ni naithok chaisa tongkha hingke tabuk kaisa plate o ang tiklai sinai hingke bairok tini o somung norok bahai wngjaka chajakha hingke like share khaina tapokdi tei kwtal nai tono tapuk ani channel subscribe khaiyako subscribe khaina tapokdi
Hingga tai nong ni comment box o comment senya tapogi tebo ketal ketal nong ang tui pepele tini bagasno hambai bye bye.